Kenapa Yesus harus bangkit? Kebangkitan itu membuktikan kebenaran firman Tuhan. Kebenaran firman Tuhan karena Tuhan telah menyatakan selama-lama bahwa ada seorang yang datang. Ada seorang yang akan menanggung dosa kamu dan anak domba itu akan kembali lagi selama-lamanya. Oleh itu saudara-saudari, apabila kita dengar daripada firman Tuhan, apabila dengar berita tentang Yesus, haruslah kita faham. Tapi pada hari tersebut, apa yang terjadi? Kita ada slide, lebih senang aku ceritakan. Tapi pada hari terjadi, Simon, Petrus dan juga Yohanes bertungkus-lumus pergi ke kubur itu dan melihat. Apabila mereka mendengar cerita tentang tubuh Yesus telah diambil orang. Mendengar, apabila kita percaya dan mendengar. Inilah selalu berlaku, ya. Siapa di sini datang daripada keluarga agama Kristen? Termasuk saya sendiri datang daripada keluarga Kristen. Tapi kenapa saya menjadi orang Kristen? Kerana saya mendengar daripada ibu bapa saya bahwa Yesus bangkit. Kerana saya mendengar saja. Kepercayaan saya datang daripada mendengar. Baguskah itu? Sebenarnya okey saja. Kalau saya mendengar, saya dapat tahu ada juga Tuhan, ada juga Yesus, ada juga Dia bangkit. Selain daripada itu, mungkin saya kurang faham pengertian tu. Coba kamu bayangkan, satu kali ada seorang salesman datang ke rumah kamu. Dia bawa jenis ubat. Ubat ni, MLM siapa? MLM, pernah dengar kah? Multi level marketing. Dia datang ke kamu, dia katakan, kawan, ubat ni sangat bagus. Kalau kamu pakai, kamu akan, semua penyakit yang ada, kamu akan hilang. Kamu akan sembuh. Pakailah ubat ni. Okey, saya tanya kamu. Adakah kamu percaya ubat itu atau percaya perkataan orang itu? Kamu mungkin tidak percaya salesman, kan? Kamu tidak kenal kan? Kamu tidak akan beli. Bayangkan ini bukan salesman. Ini kawan kamu yang sangat-sangat kamu kenal. Dia datang kepada kamu. Ini obatnya. Saya telah beli dan saya memakainya. Saya disembuhkan. Kepercayaan kamu, adakah kepercayaan kamu terhadap ubat ini? Atau kawan kamu? Lebih-lebih daripada kawan kamu kan? Kalau kita dengar saja dan percaya, masalahnya, kelemahan itu adalah kita bukan percaya atas sumber itu. Tapi kita percaya pada orang yang menyampaikan sumber itu. Amin? Betul kan? Pikirkan. Dahulu saya sebegitu. Bapak saya memang orang Kristen. Saya ikut saja. Mereka kata, kamu harus pergi gereja. Saya ikut saja. Kepercayaan aku hanya terhadap keluarga saya tentang agama mereka. Oleh itu Tuhan bukan seorang Tuhan yang mengatakan datuk, grandfather. Kenapa saya katakan ini? Tuhan tidak mengatakan saya adalah atuk kamu. Tapi Tuhan mengatakan saya adalah bapak kamu. Ada beza gak atuk sama bapak? Ada gak? Atuk hanya kita, bukan bapak kita. Ya atuk, bapak kepada bapak. Maksudnya kalau saya ikut bapak saya, Tuhan adalah atuk saya. Dia tidak ada pribadi, hubungan pribadi. Hanya bapak saja ada hubungan pribadi sama kita. Bapak yang melahirkan kita. Bapak yang menyokong kita. Kalau atuk, mungkin sekali-sekala lah ke rumah atuk. Dijaga.
Tapi ada kadang-kadangnya atau kata, ini budak susah nih. Bawa dia keluar. Suruh bapak ibu dia ambil. Buat kacau saja di tempat ini, ada nggak? Karena mereka bukan dilahirkan daripada orang tua atau kita. Tapi bapak itu berlainan, tanggung jawab bapak. Oleh itu Tuhan mengatakan, saya adalah bapak kamu. Amin. Lihatlah Tuhan, ada satu hubungan pribadi dan bukan saja hubungan yang lain daripada pribadi. Oleh itu, apabila kita mendengar firman Tuhan, kita harus mengetahui sumber firman Tuhan itu. Apa dari sumber firman Tuhan itu? Mari kita lihat. Adakah sumber firman Tuhan itu benar atau tidak? Oke, next slide ya. Kita lihat next slide. Bukan tuh. Sebelum. Ini. Sumber kepercayaan Kristen adalah firman Tuhan. Oleh itu, apabila kita datang ke gereja, jangan percayalah saya dan Pastor Daniel. Percayalah firman Tuhan. Kalau saya menyatakan sesuatu yang bercanggah dengan firman Tuhan, jangan kita percaya. Betul? Amin, paham? Kenapa saya mengatakan kita harus percaya kepada sumber firman Tuhan? Adakah, soalan yang pertama haruslah kita tahu, adakah firman Tuhan itu adalah kebenaran? Untuk kita lakukan ini, kita mau buat ujian ya, ujian. Slide saya lebih cantik, lebih tak tahu kenapa. Buat ujian ya. Tentang firman Tuhan. Apa ujian? Kalau kita mau tahu seorang itu setia pada kita, suami istri setia kepada kita, apa yang kita juga harus lakukan? Kita kena uji lah, ya. Kalau kita tidak tahu suatu, kita harus uji, ya. Ujian masa, apa ujian masa? Ujian masa adalah tengoklah betapa lamanya. Kalau suatu yang tidak benar itu dia akan hapus sekejap saja. Tapi suatu yang benar itu akan selalu menjadi benar dan berterusan sampai akhirnya. Dan pada hari ini firman Tuhan telah mengalami ujian masa yang paling lama. Buku yang paling lama dicatat oleh manusia adalah firman Tuhan. Kedua, ujian popularity. Buku yang paling popular kalau dibandingkan semua. Pernah diterjemahkan, pernah diguna, pernah dikomentasikan. Semua segala yang dicatat tentang firman Tuhan adalah lebih banyak daripada semua buku di dunia ini. Terlalu banyak sampai tidak terhitung. Inilah populasi. Ujian kandungan. Apa kandungan isi? Adakah isi ini menjadi satu kebenaran? Sebenarnya kalau kita lihat kandungan isi firman Tuhan, walaupun terkandung dalam 66 buku, tapi semua buku mempunyai satu message yang sama. Menyatakan Tuhan, menyatakan manusia, dan menyatakan kenapa manusia wujud di dunia ini. Kandungan ini hanya tidak dapat orang katakan dicipta manusia, tapi diberi oleh sesuatu, yaitu Tuhan. Ujian sejarah. Kalau kita lihat yang dicatatkan, adakah kita dengar buku-buku yang kita mungkin beli daripada kedai, yang kita bacakan, dia katakan ada makhluk asing, atau ada sesuatu yang berlaku tapi tidak pernah berlaku. Ini tidak benar. Tapi firman Tuhan menyatakan sesuatu yang benar. Kota-kota, tempat-tempat, semua telah diuji. Dan arkeologis mengatakan, ada wujudnya. Bandar-bandar yang disebutkan. Seperti bandar Jericho,
banda yang telah dicatatkan dalam firman Tuhan adalah benar. Sejarah itu juga sangat penting kalau kita lihat nama orang. Nama mereka seperti Musa. Kalau kita tahu, Musa adalah nama orang Israel kan, kalau disebut. Tapi sebenarnya nama itu datang daripada Mesir. Raja yang dikatakan Moses ya. Kalau raja mereka dia memakai satu nama, Tutmosis, Ammi-Phit Moses, dan Musa juga Moses. Ceritanya, sejarahnya, dari mana dia dapat nama itu? Dia sebenarnya ahli keluarga raja orang Mesir. Dan sampai sekarang kita lihat nama dia masih dipakai. Sejarah adalah tepat. Oke, next one. Ujian penggunaan firman Tuhan. Sampai hari ini firman Tuhan masih digunakan. Tak ada sebuah buku di dunia ini yang masih digunakan. Hanya firman Tuhan. Kenapa? Karena inilah firman Tuhan, kebenaran. Ya, seterusnya ujian tuntutan kebenaran. Apa tuntutan kebenaran? Bahwa kita perlulah Tuhan. Tidak ada orang dapat bercanggah. Kita tidak perlu Tuhan. Ujian konsistensi. Semua firman Tuhan ini konsisten. Tidak ada pencanggahan. Antara buku ini tentang buku itu. Semua ada konsisten. Dan ujian nubuatan. Bahwa semua ini berlaku kerana dia akan berlaku. Dan telah terbukti berlaku. Bahwa yang terutamanya tentang Yesus Kristus. Telah membukti Tuhan akan menghantar seorang. Dan inilah anak dia yang telah dihantar. Dan dimatikan. Tapi dia akan bangkit semula. Oleh itu semua ini dikumpulkan. Bukan satu sahaja ujian, tapi semua. Ada lebih lagi. Dikumpulkan dan ini merupakan satu-satunya buku. Yang sangat-sangat unik. Hanya wujud satu saja di dunia ini. Yaitu firman Tuhan. Inilah sumber kepada kita semua. Kepercayaan kita. Bukan saja dengar. Tapi haruslah kita melihat kepada sumber. Oleh itu, Petrus dan Yohanes apabila mereka melihat kubur itu hilang, badan Yesus hilang, mereka teringat bahawa adanya dikatakan Yesus akan bangkit. Dari mana mereka mendapatkan sumber ini? Daripada mendengar dan meneliti firman Tuhan. Okay, next slide. Next slide, ya. Dan mendengar tanpa sumber adalah iman yang buta sebenarnya. Iman yang buta. Iman yang buta itu maksudnya kita dengar, kita tidak mengerti, kita ikut secara buta-butaan saja. Apa yang berlaku kalau begitu? Maksudnya kita akan tergoyang kalau suatu berlaku. Kepercayaan kita tentang Tuhan akan tergoyang. Pikiran kita akan ragu-ragu kerana kita mendengar. Kepercayaan kita bukan daripada sumber tapi kepada orang yang tersebut. Seperti satu hari mungkin pastor hilang. Pastor Daniel ke mana? Adakah kamu masih datang ke gereja? Masih. Kerana kamu tidak percaya pada manusia, kamu haruslah percaya pada Tuhan. Amin. Sumber itu penting. Percaya dan mencari sumber tersebut. Dalam Kisah Para Rasul ayat 17, ini yang berlaku. Yahudi di Berea, satu tempat, apabila mereka mendengar tentang firman yang disebutkan oleh Paulus, apa yang berlaku? Mereka menggelidik dengan teliti. Apa yang Paulus nyatakan kepada mereka tentang Yesus. Selidiklah dengan teliti. Hari ini haruslah kita selidiklah. Dari mana? Sumber yang benar. Sumber firman Tuhan.
Selidik. Oke, next slide. Perkara yang kedua yang saya ingin sampaikan adalah kita harus percaya kerana pengertian. Percaya kerana pengertian tentang apa yang berlaku. Seperti yang dikatakan. Sebab selama itu mereka belum mengerti isi kitab suci yang mengatakan bahawa ia harus bangkit dari antara orang mati. Tapi apabila mereka melihat Tuhan Yesus memberikan peluang mereka menyelidikkan. Dan di Yohanes 20, seterusnya dalam ayat 29-nya mengatakan begitu. Kata Yesus kepadanya, kerana engkau telah melihat aku, mereka melihat Yesus, kembali ke, maka engkau percaya. Berbahagialah mereka yang tidak melihat, namun percaya. Kadang-kadang kita misuse ni passage. Kita katakan, oh jangan lihat, percaya dulu. Tapi percaya tanpa pengertian itu kepercayaan buta. Ya, kita harus mengerti. Maksudnya, mereka harus mengerti apa yang Yesus katakan tentang dia. Oleh itu, Yesus terang kepada mereka. Oke, apa yang Yesus terangkan? Next slide. Di dalam buku Lukas 24 ayat 46 ya. Katanya kepada mereka, ada tertulis demikian, Mesaya harus menderita dan bangkit dari antara orang mati pada hari yang ketiga. Dan lagi, dalam namanya berita tentang pertobatan dan pengampunan dosa harus disampaikan kepada segala bangsa, mulai dari Yerusalem. Inilah cerita tentang firman Tuhan. Dari permulaan, bahawa Tuhan akan menghantar seorang yang bernama Yesus ke dunia ini. Dan dia akan mati, bangkit, dan dimuliakan supaya dosa kita diampuni. Oleh itu, saudara-saudari, pengertian ini haruslah selalu berada di dalam hati kita. Kalau saya memberitahukan kamu pengertian ini, bolehkah kamu percaya? Ingat tadi saya katakan, dengar saja kamu percaya itu iman yang mungkin bukan iman dalam pengertian ya. Sekarang kamu mengerti. Dari mana sumber ni? Oke, kita lihat. Pengertian yang telah saya katakan, dari mana sumber ini? Sumber ini dari firman Tuhan sebenarnya. Daripada Kejadian, buku Kejadian, buku yang telah ditulis terlebih dahulu. Oke, next slide. Adakah? Saya simpulkan ya untuk kita. Bahawa Kristus akan menderita. Dari mana ini? Buku Kejadian di ayat bab 3 tentang anak seorang perempuan yang akan datang. Tuhan telah memberi nubuat dari permulaannya sebelum beribu-ribu tahun sebelum Yesus datang, bahawa dosa Adam dan dosa Hawa yang menjadi dosa manusia tidak akan berkekalan, kerana seorangnya anak daripada perempuan akan datang dan dia akan menghapuskan dosa itu. Oke? Mana lagi kita lihat? Keluaran 12 tentang Paskah yang kita merayai 2 hari yang lalu. Anak domba itu harus dimatikan supaya dosa orang Israel, mereka tidak akan mengalami hukuman. Oke. Bilangan, dalam buku Bilangan 9:12, adat Paskah. Apa yang dimaksudkan adat Paskah? Mereka harus melakukan adat ini setiap tahun. Seperti kita mengadakan adat Paskah. Makan communion. Untuk mengingatkan apa yang berlaku pada hari itu. Ini melambangkan Yesus akan menderita. Dan buku Bilangan 21 tentang kayu salib gangsa yang diletakkan. Kayu salib gangsa oleh Musa apabila mereka dicederakan oleh
ular. Mereka meletakkan kayu salib gangsa. Siapa yang melihat kayu salib gangsa itu akan mendapat rawatan daripada Tuhan. Inilah yang dikatakan bahwa Kristus akan menderita. Apa yang telah kedua, apa yang telah dikatakan? Bahwa Kristus akan bangkit daripada kematian. Kita boleh lihat dalam buku Kejadian. Dengan kesimpulan saya teruskan ya. Bahwa Kristus akan masuk ke dalam kemuliaannya. Apa maksudnya? Yesus akan bangkit semula. Kita boleh lihat dalam buku Kejadian juga. Apa yang berlaku. Dan ketiga, pertobatan untuk mengampunan dosa akan diumumkan dalam nama Kristus kepada semua bangsa. Mulai dari Yerusalem. Ini kita boleh lihat dalam buku Kejadian. Ayat 7. Tentang Nuh dan bateranya, bahwa Tuhan akan menggunakan lambang sebagai Yesus sebagai Nuh, batera, untuk menyelamatkan orang semua di dunia ini. Oke? Dalam buku Kejadian juga tentang bilangan yang akan diberkati melalui Abraham. Bilangan yang dunia ini akan diberkati melalui Bapa Abraham. Dan hari ini apabila kita percaya kepada Yesus Kristus, nanya yang telah kita terima, kita adalah anak-anak kepada Abraham juga. Bangsa Abraham. Kerana melalui Yesus Kristus. Siapa Yesus Kristus? Dilahirkan oleh Maria. Adalah suami istri kepada Yusuf. Adalah anak kepada Heli. Adalah anak kepada siapa? Ada anak kepada siapa? Ada anak kepada Daud. Adalah anak kepada siapa? Anak kepada siapa? Sampai ke Isa. Anak kepada Yakub. Anak kepada Abraham. Amin. Sebab oleh itu, apabila kita menerima Yesus, kita menjadi saudara Yesus. Dan kita adalah anak Abraham. Oleh itu, berkat daripada Abraham juga menjadi berkat dan warisan kita semua. Amin. Dan dalam Keluaran 19 tentang dosa. Tentang berkat yang akan menyertai anak Israel apabila mereka mengikuti Taurat. Dan Yesus mengatakan, dari Musa datangnya Taurat, tapi dari Yesus datangnya kasih karunia daripada Yesus. Amin. Nah, inilah menjadi kelebihan orang Kristen, bahwa Tuhan memberi kasih karunia yang luar biasa ke dalam kehidupan kita. Ada amin di sini? Katakan kepada orang di sebelah kiri dan kanan kamu, kasih karunia. Hari ini mari kita ambil apa yang telah Tuhan berikan. Kasih karunia yang luar biasa daripada Yesus untuk kita. Mari kita lihat firman Tuhan sebelah yang dicatatkan oleh oleh Paulus di Filipai. Yang dia mengatakan ni, pengertian daripada Injil memperkukuhkan iman kita. Apa yang terjadi oleh Yesus di buku Filipi yang dicatatkan oleh Paulus, yang walaupun dalam rupa Allah, siapa tu? Yesus. Walaupun Tuhan serupa Allah, tidak menganggap kesetaraan dengan Allah itu sebagai milik yang harus dipertahankan, melainkan telah mengosongkan dirinya sendiri. Ingat, kasih karunia. Yesus datang ke dunia ini bukan dengan kemegahan, tapi dia datang sebagai hamba. Kenapa? Kerana kasih karunia Tuhan. Dan menjadi sama dengan manusia. Tuhan menjadi sama dengan
Manusia. Haruskah Tuhan menjadi manusia? Tapi Yesus relakan diri. Dan dalam keadaan sebagai manusia, ia telah merendahkan dirinya. Haruskah Tuhan merendahkan dirinya? Haruskah? Tidak. Tapi Yesus rela merendahkan dirinya. Bahkan, dengar ini, bahkan sampai mati di kayu salib. Haruskah Yesus disalibkan? Haruskah Tuhan disalibkan? Tidak. Tapi Yesus rela disalibkan. Kenapa? Karena kasih karunia. Saudara-saudari, kalau kita tidak tahu, paham maksud kasih karunia ini, biar saya sebutkan satu cerita. Satu hari seorang raja dan anaknya melihat kerajaan dia. Dan anaknya katakan kepada bapaknya, "Bapak, sebenarnya saya sangat-sangat ingin seorang perempuan ya di kerajaan kamu." Nah, ini cerita macam love story lah. Anak raja tuh. Tapi kalau saya datang ke tempat ke kerajaan, ke tempat kerajaanmu sebagai seorang raja, saya rasa semua perempuan akan mengasihi saya, betul? Karena mereka lihat, wah raja nih, ada duit, ting ting. Raja nih, ada kemuliaan, raja. Macam cerita Opa nih. Pernah dengar lihat cerita Korea. Anak yang rich man ya, yang mau kawin, yang mau cari perempuan ya, yang benar-benar mencintai dia. Dia tidak akan datang dengan kereta mewah. Karena perempuan yang mencintainya akan tergoda dengan kereta mewah, akan tergoda dengan kekayaan, atau akan tergoda dengan barang-barang yang dia ada. Tapi dia datang sebagai seorang hamba, betul? Cerita best nih. Lepas ketemuan, mungkin first perempuan itu tidak beri peluang kepada dia. Tapi dia tunjuk kesetiaan, dia tunjuk kebaikan, sampai at the end fall in love. Kenapa fall in love? Walaupun dia tak ada duit, walaupun dia tak ada kemewahan, tapi perempuan itu benar-benar kasih kepada dia. Inilah kasih sebenar. Betul? Kalau Tuhan datang, ada orang mengatakan, "Tuhan, kenapa kamu tidak menunjukkan kamu di depan saya? Apabila kamu menunjukkan kamu di depan saya, terus saya akan percaya." Betul? Kenapa harus kita tanya begitu? Karena mungkin kita tidak percaya. Hanya kita percaya kepada kemuliaan Tuhan saja. Tapi ini bukan kehendak Tuhan. Tuhan datang menunjukkan kesetiaan Dia kepada kita. Pada saat kita tahu inilah yang Dia lakukan untuk kita. Kita benar-benar mengasihi Tuhan. Amin. Oleh itu, apabila kita percaya pada firman Tuhan, apa yang telah berlaku ke atas Yesus? Yesus mengatakan, kalau kamu percaya, saya telah datang sebagai anak raja. Saya telah mati atas kayu salib untuk dosa kamu. Kalau kamu percaya ini, kamu akan diselamatkan. Amin. Inilah yang Tuhan ingin tunjukkan kepada kita. Bahwa kepercayaan kita bukan melalui penglihatan. Tapi kepercayaan kita membolehkan kita melihat. Ya, next slide. Next slide. Kepercaya karena kita melihat. Kita sering mengatakan bahwa melihat baru percaya. Bagaimanapun dalam alam rohani
adalah sebaliknya yang juga benar. Yaitu percaya kerana melihat. Percaya adalah melihat. Percaya membantu kita melihat suatu dengan mata dan deria rohani kita. Kita harus mempunyai kepercayaan dahulu dan melihat kemudian. Kerana ini akan membolehkan kita melihat lebih jauh lagi apa yang Tuhan ingin kita lihat. Believing is seeing. Oleh ini, saudara-saudari, pada hari ini, apa yang Tuhan ingin kita lihat? Mari kita lihat di sebelah di buku Yohanes. Yohanes mencatatkan dalam Injilnya, sebenarnya apa yang dia tulis, ada kesimpulan di sini. Memang masih banyak tanda lain yang dibuat Yesus di depan mata murid-muridnya. Yang tidak tercatat dalam kitab ini. Nah, ini konklusinya. Tetapi semua yang tercantum di sini telah dicatat supaya kamu percaya bahawa Yesuslah Mesaya, Anak Allah, dan supaya kamu oleh imanmu memperoleh hidup dalam namanya. Tuhan ingin kita mempunyai hidup dalam Yesus. Dan hari ini kita harus melihat apa yang belum lagi dilihat. Melihat lebih daripada apa yang ada sekarang untuk kehidupan. Untuk kita memperolehi hidup dalam Yesus Kristus. Dapat? Amin. Apa yang Yesus lihat dalam kehidupan kita? Sebenarnya Tuhan tahu apa yang akan datang. Tuhan tahu segala tentang kita. Tuhan tahu apa yang ada di depan kita, betul? Tapi hari ini Tuhan mengatakan Dia akan memberi kita hidup melalui iman kita. Apa yang kita belum dapat lihat, apabila kita lihat dengan iman, dia akan terjadi. Saudara-saudari, apa yang Tuhan melihat dalam kehidupan kita? Mari saya tunjukkan. Ya, slide seterusnya. Take time. Oke. Sebenarnya Tuhan melihat ada kemenangan dosa di dalam kehidupan kita. Saudara-saudari, mungkin kita berada dalam kehidupan di mana kita rasa selalu kita melakukan kesalahan. Tapi Tuhan kata, kamu ada kemenangan atas dosa. Dosa apa? Dosa addiction. Ya. Siapa sini rasa susah mau hilangkan merokok? Kerana terlalu lama kita ambil cara ini. Tuhan ada kemenangan atas dosa ini. Siapa di sini rasa susah untuk breakthrough dalam kehidupan? Kerana kemungkinan secara tidak sengaja kamu berhutang. Inilah menjadi satu beban dalam kehidupan. Tapi Tuhan telah melihat lebih daripada itu. Tuhan melihat ada kemenangan atas dosa. Ada pelepasan atas kesan dosa kamu. Saudara-saudari, kadang-kadang kita mengalami kesehatan yang tidak sempurna. Mungkin kita sakit atas kesan daripada dosa, tapi Tuhan telah melihat ada pelepasan atas kesan dosa ini. Ada hidupan baru. Tuhan telah melihat adanya hidupan baru. Mungkin kalian telah berada dalam situasi yang telah lama. Keluarga kamu
beban yang kamu ada di dalam hidup, tapi Tuhan telah melihat kamu ada hidupan baru, keselamatan yang berkekalan. Saudara-saudari, saya selalu menekankan, kita tidak hidup di dunia ini saja, tapi kita hidup dalam hidup yang berkekalan. Walaupun badan kita akan menjadi lemah, tapi haruslah kita tahu kita masih ada hidupan yang baru. Karena Tuhan telah melihat kehidupan yang baru. Ada harapan baru. Amin. Kalau kamu datang ke sini kekurangan harapan, biasa saya katakan, Tuhan telah melihat kamu ada harapan yang baru. Percayakah iman kamu? Penyertaan Tuhan dalam segala hal yang kamu lakukan. Ada penyertaan Tuhan dengan kamu, sama dengan keluarga kamu, dengan anak-anak kamu. Kadang-kadang kita risau. Adakah anak-anak kita akan menjadi dewasa orang yang bagus? Kalau kamu tahu, apa tahu Tuhan yang tahu, sudah tahu, kamu akan ada damai. Kebaikan dalam semua keadaan. Walaupun keadaan kita pada hari ini mungkin agak susah, tapi semua keadaan Tuhan katakan ada kebaikannya. Kedamaian dari Yesus, masa depan yang sempurna. Saudara-saudari, Tuhan Yesus ingin kita lihat apa yang Tuhan telah lihat di dalam kehidupan kita. Walaupun belum terjadi, belum kita lihat. Kerana kepercayaan adalah melihat. Amin. Dan saya ingin tunjukkan dalam slide ini apa yang Yesus lihat. Sebenarnya Yesus telah lihat. Dan Yesus hulurkan tangan kepada kita. Next slide. Dan inilah kita. Haruslah kita terima tangan Yesus pada hari ini. Seperti Peter menerima Yesus. Pandangan Peter pada masa itu beralih kepada ombak yang besar. Lalu dia tenggelam ke dalam air. Tapi apabila Yesus memanggil, Yesus langsung memegang Petrus dan berkata, kamu kurang yakin kepadaku. Kamu kurang yakin padaku. Kenapa kamu ragu-ragu? Adakah hari ini? Adakah kita yakin pada Yesus hari ini? Untuk melihat apa Tuhan yang lihat. Kita harus memegang kepada Yesus. Dan yakin pada dia pada hari ini. Mari kita berdiri. Dan kita akan berdoa.